tulis. Pero babalik naman daw sa This is baby Raylan's Clive Takuboytan. Oh. This is Lola. Hello. And Lolo. This is Daddy. Hello. Anak. See how small you were. Your mommy is sick because of you. Oh. Hala, parang suman. Si Bunso. tulog. Tulog siya. Welcome to the world. Nasuklay. Mabuti sa kanila. Yung chick. Pareho sila. Masingkit ata to. Linya na lang ang makikita. Moody siya. Oh. Medayad, no? Makay Miko. Kanina pa yan, oh. Oh, bebe. Ala, yung uso ng mami mo nakuha mo. Oh. Yung ilong niya nakuha. Sige, anak, sleep ka lang. Gutom ka na? Gutom na, oh. Gutom ka na, you want mommy's milk? Huh? Oh. Sleeping pa. Oh, baby Clive. Dapat pala nandalatin. Yung si P5